Nation FM. Kuching I love Kuching this is MBKS I am Aldrich nyadi nemu kita nama pengawa aku ditu Bugau tu pala jelu tu nemu deh this is jelu maya watch transform Bugau power highland Optimus. Kita ada macam-macam juga. Siapa bugau. Nun agi baje bakas maya sekula suba. Malam ti terang penuh Nation FM. Kuching I love Kuching this is MBKS I am Aldrich nyadi nemu kita nama pengawa aku ditu Bugau tu pala jelu tu nemu deh this is jelu maya watch transform Bugau power highland Optimus. Kita ada macam-macam juga. Siapa bugau. Nun agi baje bakas maya sekula suba. Malam ti terang penuh enggau bintang ti bekelip. Yo. Yo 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 ngagai semua kita ke bisi mending ke Nation FM kena ke malam tu. Malam tu iya nya malam lima hari bulan semilan iya September udah. Ya kita begulai enggau aku Aldrich. Okay uh, siapa ke bisi online streaming malam tu aku minta kita share um, streaming tu. Uh, minta maaf enti bisi ka seslow mimit ka sesot mimit laban Macam biasa, udah nyuka seminggu lebih tu bisi masalah ka streaming online ba YouTube ok. So kadang-kadang line nemu ka mulai kediri nemu ka sekat-sekat ka sesedu ka orang. Haha ya laban well you know enti aku orang ke ngatur ke line ba menua tu enda iya beketu sigi setidi iya. Nama ngalau ke duit beri perintah neh. Gaga ke tiang. tiang wifi, tiang apa internet ke lanchar ngambi ke nadai bisi masalah, nadai problem munyi ko orang. Haa. Ok. Um ngarap ke bunyi tu ulih didinga kita. Ok, selamat malam, selamat lemai, selamat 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 hari nama hari tu ku ngechek aku pun nadai ingat hari nama. Let's see now, hari ni adalah hari Thursday munyi ko orang hari empat ya. Bisi sekeda madah tu ladies night, bisi sekeda madah tu men's night, bisi ga madah tu couples night. Barang night enda milih tapi ti begulai enggau Aldrich every night is Heaven's Nation Night. Yeah, nadai pernah kusung bagi kita ke semampai nitih ke perkembangan semasa Heaven's. Okay. So, sehari tu bisi topik ti deka dibai Aldrich ba dalam randau kitai. Topik nama nya kini? Ti kita bisi follow Aldrich ba Facebook, aaa nemu lah kita nama ti jaku Aldrich tadi ba Facebook tadi. Ye tadi ukai kemari, ukai pegila, tadi. Sebedau live tu start live streaming. Okay. Aldrich minta semua kita share video aaa share live streaming tu Nation FM aaa iya ke edisi ke 16 aaa ba Facebook page kita, ba WhatsApp kita, ba Enti kita agi ngena WeChat, enti kita bisi ngena IG, tolong spread it out so that we can like interact sama-sama ya. Um bekelala meh kita ba ditu lah kita ulih chat enggau Aldrich ba live streaming chat ba TC dia tauka ba baruh dia ti kita ngena telefon pintar, ti kita ngena desktop ya bisi live chat box ya. Okay. Anang malu-malu. Nadai Aldrich nganu, nadai bisi ti nya endar tu asal kita nemu tata tertib Etika iya kitai bekelala dan berandau iya walaupun tu Facebook eh Facebook tu YouTube tu tadi iya okay. Ha, so Aldrich deka macha nama tai request kita baka kita bisi peminta lagu ka. Malam tu akan bebeza mit ari bebanding enggau ke bukai okay. Aldrich nguji ka um bisi variety ke agi yang pun rancangan iya. Tapi enda lah selalu Aldrich bejaku enda lalu pasang ke lagu. Ha, edisi yang ke kali tu Aldrich bejaku bekunsi cerita enggau kita. Ni nemu kita ni nemu um pengalaman tu tadi ulih menyumbangkan sesuatu ngagai bala kita ke minat dalam industri muzik uhh muzik baka belagu tu tadi uhh macam bisi band enggau orang nyadi artis nyadi penyanyi uhh mansutka lagu bisi MV bisi bisi uhh kini madah nya bisi poster baka belagu ba ditu ba dia rindu merindang okay tu adalah topik yang beguna untuk kita. Alright, so Aldrich harap kita stay tune. Anang goi kini-kini, Aldrich deka main siti lagu tu dulu. Udah nya, kitai pulai baru ngagai topik randau kitai. Ngambi kita bisi masa kena nge-share, ngambi kita ulih bisi masa ngaga kupi, ka kemik dulu, ka bira dulu, ka masang ke headphone kita ka tauka ngiga line ke lebih laju agi ka tauka apa-apa lah. Okay. Alright, so stay tune anang goi kini-kini. Nation FM starts right now. So, terima meh siti lagu ti diberi nama Sebana. Oh ya, by the way, tu iya MV promo iya dulu. Sebana ku sebana. memunyi Nibuh ku mantai semua Ulih dipeda ari mata. Gaya dipeda baka nadai nama-nama Enda disangka bekenya cherita Suah aku kediri Tusah aku kediri Taja mayuh ngimbai di tisi Tang semua enda peduli Suah aku kediri Ari suba aku kediri Dirindu maya bebungai Ambis manis sempa dibuai. Sunyi amai aku sunyi Minta kasih enda memunyi Nibuh ku mantai semua Ulih dipeda ari mata. Gaya dipeda baka nadai nama-nama Enda disangka baka nya cherita. Suah aku kediri. Tusah aku kediri Taja mayuh ngimbai di tisi Tang semua enda peduli Suah aku kediri Ari suba aku kediri Dirindu maya bebungai Ambis manis sempat dibuai Dirindu maya bebungai Ambis manis sempat dibuai. Suah aku kediri Tusah aku kediri Taja mayuh ngimbai di tisi Ya, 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 nya betul tadi. Lagu ari uh, Stephanie ya. Lagu Sebana, Sebana. Okey, ngagai uh, minta ampun ngagai semua kita enti kita experience a buffering, lagging ke apa. Okey, nya laban line kita tu enda berapa manah. Jadi um, ngarap kita semua bersabar, bersabar ya. Okey, lagipun uh, bagi kita ke bisi follow uh, dan kita minat ke peminat uh, lagu Sebana kita deka meda video tu full nadai bisi lagging. Okey, tu bisi berita manah dengan kita. Ambil kita nemu tumu, okey. Diatu Aldrich nyebut iya, Dinga manah-manah. Semilan haribulan semilan pukul semilan pagi taun 2019. Video tu deka di public kan ba YouTube channel Heavens Record iya nya ba channel tu. Ok. Baka kita ke meda Nation FM tu ah maya nya lagi Video tu deka live lalu ulih dikunsi kita, ulih di share kita, ulih dipeda kita nadai bisi lagging, nadai bisi buffering, nadai bisi semua kita ulih kita ulih like, kita ulih um Macam-macam meh dia meri sukung ti ti badas meh ngagai penyanyi ari baruh Heavens Records tu ya. Stephanie nyadi Stephanie merupakan edisi terbaru dalam Heavens Nation iya nya kira baka penyanyi ukai semina under Heavens Nation iya mega adalah salah seorang front man tauka front lady, front woman, front indu of Heavens mega iya deka nyadaka nyawa. Ukai semina Aldrich siko aja bisi belagu dalam Heavens ila bisi ga nyawa indu laban Aldrich engka busy kini engka Aldrich ka nyadi artis Korea kini udah tu lagi ka nyadi artis Hindustan kini so enda lah ka mai lagu Iban belama enda pia ka mesti ka bisi orang kira baka tukar shift lah tadi nyu lama enda ga ujah Aldrich tu nyu makin biak asai. Okay so. Where are we? Kita currently kita cuma bisi tiga current viewers laban antu mayuh na engka laban masalah line serta streaming tu mala aja sekat-sekat na nemu Aldrich bekeni ka ngubat masalah tu beri ke ubat sakit dia majak ge nyadi ngai nyadi ka na dulih ka diseliah ke nyadi. So um enda ngawa asal program bejalai taja sekat Enda lanchar nadai enda enda ngawa. Ni nemu bisi tekena ke senentang bahagian ke penting-penting ngam-ngam kita ke bisi ninga tauka dudi hari kita bisi tepansa ke Nation FM stream live 16 tu. Ok maya nya ni nemu temanah kini. Alright. So ok cerita kitai ke sehari tu adalah beguna sekali untuk kita ke bisi minat dalam bidang nyanyian nyadi pemerindang. Bisi band especially ok laban nya fokus Aldrich sehari tu bejaku pasal band. Alright. Band beraban dalam industri muzik kitai ba Sarawak tu nibuh ka nibuh jauh Malaysia nibuh jauh Malaysia kitai ba Sarawak tu aja. Um sepuluh 20 taun yang lepas iya rancak scene berband tu. Dini-dini alai pelaba ke ku diatu agi meh rancak cuma enda serancak 20 taun yang lepas. Laban um iya bisi keni madah neh um alai endur bala band ka perform tauka ngaga persembahan ke ka mantai kediri sida ba uhh zaman now munyi ko orang agak berkurang berbanding enggau zaman dulu-dulu. Katakan um ari segi show. Okey okey kami enda ngangau nya show. Okey baka cerita berband tu iya start nya selalu nya suba zaman suba zaman uhh Aldrich agi sekula suba ba sekula nadai bisi pekit berband enda baka sepuluh taun yang lepas. Maya scene baru angkat mamat ba sekula lalu bisi macam ne meda pertandingan battle of the band sekula ba sekula nya suba ba sekula nadai zaman sekula nadai bisi berband band paling paling pun um dikir barat pa agi neh um keni neh berpantun besajak um berdebat nama agi drama. Sketsa, berband nadai, belagu belagu um bisi bisi tapi enda mayuh um iya cuma dianjurkan oleh um kelab-kelab kokurikulum baka Leo's Club ka tauka tauka um kelab bahasa English ka um ti baka kelab enda nemu ba menua pendalaman la nya enda nemu laban ari situ sekul ba bandar um di sekula ba SMK Bintulu ya SMK Bintulu hmm. Siapa sekula SK Bintulu tu. Enti kita bisi ninga streaming tu kita tau komen ba dia tapi enda mengawa enti nadai orang komen ba dia engka kita tau text aku whatsapp secara personally eh nya kaban aku oh kelala aku okay anang malu aku agi ngam agi ngelala kita enti kita madah ka diri empu siapa kita Adri sigi ingat enti kita kira ka ka mulai ka pengingat zaman sekula suba enda deh ngawa ulih kita duduk ngirup kopi haha okay berband ah. Berband tu sigi best. Terus terang pengalaman Aldrich empu iya nadai ulih nadai ulih pengalaman macam bidang solo tauka bekeni ulih ngelaban perasaan berband beraban. Laban nuan siti nuan enda kediri. Okay nuan enda kediri ngereja ke pengawa ti dikerindu nuan bisi. Nuan malik ka kiba nuan malik kanan nuan bisi kaban ba tisi nuan. Um bisi orang enggau nuan sama minat ngatur ke pengawa nya meh bisi ke nebah drum lagi pun music iya live enda baka belagu kediri minus one karaoke. Baka nuan karaoke nuan minus one um music iya udah fix bekenya bunyi iya bekenya meh nadai ulih nadai ulih ka tukar key uhh katakan enti uhh maya maya nya nuan pedih pedih rekung tauka nentu sihat ne. So. Nya menjadi satu faktor masalah ngagai ke kiwak ngagai ke enda datai pitch enda pansut nyawa kelalu tinggi kini maya recording ulih nya lalu dikumbai orang lagi oh nama penyanyi tu enda nemu belagu ba dalam CD ba dalam MP3 manah lagi datai ba live enda manah ukai pia iya anang tang kenya meh nya ba pandangan orang nyadi bagi kita ke belagu tu anang kini madah anang anang ngeris kasak ke jaku-jaku baka nya tauka uhh macam utai-utai utai simple baka nya lah. Baka Aldrich empu suba Aldrich pun dipadah orang oh flat nyawa iya tu uhh gegetar uhh kini madah enda enda tinggi rendah enda dinga. Well Aldrich mensia bah aku ke alien aku ke robot enti aku tu robot no problem. Pejam mata enda muka mulut pansut meh nyawa. Ha nya robot. Robot enda bejaku ngena mulut. So mensia jaku ngena mulut. Enti seagi nuan seput kitai bisi seput kitai bisi dada paru-paru bisi rekung bisi perut. Seput nuan tu tadi mesti ka dih tarit dulu dulu baru nuan hembus. Selagi nya iya bisi begegat getaran munyi ke kitai. Iya ulih engkiuk ke apa ka. Laban rekung kitai tu tadi ukai ukai besi. Okay isi. Alright. So kita punya kita punya uh, spesies ini bukan macam transformer. So jangan anggap bahawa kita ni super perfect. So nya meh tadi. Lalu kemunculan utai baka auto tune utai baka nya. Lalu dikena nya disemak ke orang oh ngena lagu edit auto tune vokal nadai manah sebenarnya. Auto tune tu ayat auto tune tu Aldrich Keni ka madah neh, maya nya terlalu fam keni madah neh hangat neh macam trending aja utai nya auto tune. Ke bendar iya aku ka ketawa aku ti orang bejaku pasal auto tune ko. Every time asal nya ninga vokal tu okay utai pertama ke ka dinga sida apabila sida ninga siti siti lagu baru pansut ke apa vokal tu dinga sida of course nya ke difokuskan. Pama sida ninga bisi meh alu auto tune terus. Mimit nya alu auto tune terus. Alu alu di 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 kini madah di label sebagai oh uh nadai manah macam automatically runding orang alu madah oh nadai okay suara iya amat auto tune aja nya meh nyawa manah sebenarnya nadai datai dia. Kebendar iya orang ke nyebut baka nya jilis. Alright. Nama hal? Laban orang ke ngena auto tune nya tadi nemu ngena auto tune ari iya, iya nadai nemu. Iya cuma nemu nama tai autotune aja. Tang iya enda nemu bekeni ngena autotune. Nya mih iya nyebut tai baka nya, jilis ke bendar iya. Okay, terus terang. Ngena autotune tu, dia bisi ga sekeda orang kelalu eksploitasi, kelalu melebe-lebe, kini madah um over gila ngena autotune baka ne ninga lagu T-Pain ataupun sekeda lagu-lagu rap tauka R&B. Okay, ba senentang nya, Autotune ah dis ukai disalahgunakan ok ukai disalahgunakan iya enda disalahgunakan nya adalah artistik. Aldrich enda setuju orang ngena autotune ngaga baka suara kartun pasal nya pun autotune bah alright. Nya adalah autotune tauka boleh disebut sebagai fine tuning erti kata lain automatic keni enggau manual tune deh. Kala ninga ti manual tune Enti kerita bisi manual, iya bisi auto. Ok. Nyadi kita tu tadi dah teleba ninga auto. Kita nadai nemu bahawa iya bisi manual tune. Kala ninga manual tune? Enda kala kan? Uji search kita ba Google manual tune. Bekeni orang manual tune vocal maya recording ngambika nyawa iya baka nyawa orang ke nemu belagu. Huh. Okey. Ulih kita nemu jawapan daripada dia. Enti kita rajin ngiga, rajin membaca, rajin research ngambika kitai enda enda kini madah nya enda ukai kata di bawah tempurung uhh kini ke nyebut ngiga ke ke jahanam agi bunyi. Cicak ba baruh panggal. Uhh. Okey. Laban cicak ba baruh panggal sapa ngasuh ba baruh panggal dah ke gali orang tinduk mati dia meh. Uhh. Baik agi kata baruh tempurung. Sang enda nemu nama ti ba luar din. Cicak tu enda kita munuh diri. Kenya ah. So kitai mesti ka belajar. Anang alu laban siko tu nyebut baka nya. Alu alu di oh titih kita ga oh jai laban sida nya madah auto tune. Di au ke kita ga. Sedangkan kita langsung nadai nemu nama ti ke orang tadi. Ni nemu siko ke nyebut iya auto tune tu tadi dalam perspektif komposer ataupun producer, sound engineer. Aldrich empu sound engineer. Aldrich ialah sound engineer. Macam ba senentang auto tune utai ke ngasuh Aldrich macam kini madah mua baka lalu kini madah nya mua macam akai ngetat ke adu nama nya auto tune nya baka nya. Um bagi kami ke mix engineer tu um enda nemu mix engineer bukai lah enti Aldrich empu Ari segi orang ke mix ngen vokal nya tadi ngena auto tune nya tadi kelalu kini madah nya enda enda di adu sida manah deh di laban keseluruhan vokal nya contoh vokal nya ialah vokal lagu slow ne lagu ballad ne lubah uhh macam uhh soft nya tang bila di tune auto tune nya iya kelalu ngenyit. The the fact of the matter is uh, apabila kita ngena auto tune tu nah okay kita akan auto tune. Uh, kita ka ngasuh vokalnya tadi manggai ngagai chord tauka note. Contoh lagunya udah masuk ngagai C. Laban vokal kita kita tu ukai robot deh, kita enda perfect. Kita akan bisi lari bunyi kan. Susah nu ka meda bisi perfect. Tau Adrish ka enchabar siapa-siapa ke ngumbai ulih tu tu ok chabar aku enggai disemak ke enggau orang ke baka sida Dimash enggai ku ka kita empu chabar nadai ba auto tune belagu perfect belari anang lari tune mesti ka perfect pitch chun chun baka anu meda tuner gitar nya anang tengah nya anang lari lalu lari mimit kena tampar ba anang dada anang dada anang beli anang enda nemu utai kitai tu ukai robot kitai tu manusia alright so. Nya lah kegunaan autotune ngambika lagu nya tadi sedap. Ukai ngambika penyanyi nya hebat. Ukai. Enti dalam erti konteks lain kita berunding bahawa ngena autotune tu tadi ulih oh penyanyi tu hebat laban ka ngemanggaka siku tu oh hebat nyawa iya tinggi lalu ngena autotune. I am sorry to say runding nya patut buai ke tasik. Badu ngena runding nya agi. Nadai pemansang kita ngena runding nya nadai. Nama hal laban kita udah Awal-awal udah oh enggai ku ngena kereta auto. Faham faham kita nama maksud Aldrich. Ka ngena kereta manual ga. Manah ngena kereta manual. Kita nemu ngena kereta manual. Enda nemu kan. Nah. Enti manual dah enda nemu ngena, auto anang agi. Tebalit ja. Ha. Tapi zaman now semua ngena auto nadai nemu ngena manual. Tapi kita bejaie ke auto. So bekeni. Ngena basikal. Tauka ngena transportation paling paling nadai bisi bebayar empu cuma ngena tenaga aja iya nya bejalai kaki tauka belanda baka Aldrich ba dalam lagu aku nemu iya nya adalah transportation yang paling lebih manual agi nadai te manual agi ari belanda bejalai kaki diri empu alright nadai ngena minyak ngena tenaga aja nong ka kin nong kin nong enggai nong duduk dia aja kena lantak kerita ni ko kita okay ukai hal aku alright so. Um nya adalah sedikit sebanyak pasal tu. Aldrich nyebut tu dulu tadi laban ngambika kita enda takut untuk mencuba sesuatu ba dalam uh karya kita. Contoh kita uh mayuh band-band tu indie ya ukai under syarikat kebanyakan nya. Ari suba sampai ke diatu tetap maksud indie tu independent. Berdikari. Ti nu nukar indie band indie tukar nu ngagai jaku uh ok English ah raban band berdikari. Em ayat berdikari nya ka lelawak mimit nya meh orang ngena indie. Ok iya ukai indie tu ukai genre bisi ga orang nyebut tu genre genre indie aku uhh tang Aldrich enda nemu bekeni genre indie ke bendar nya. Bekeni indie tu. Indie rock nemu lah indie uhh Ba penemu Aldrich, enda ukai satu genre nya. Nya ukai satu genre. Tang disebabkan oleh orang dah kelalu mayuh nyu pechaya bahawa nya adalah genre. Ujung-ujung wujudlah genre indie. Aku pernah nemu bekeni ga bekeni munyi genre indie. Okay. Hindi nemu, indie aku enda nemu. Ha. Enti indie indie 600 ke uhh skill ke digaga bala sida skaters nya nemu Aldrich. Ha. Aldrich skaters ba suba. Ui anak macam. Ulih lima dek nya agi ulih lepas ku nya. Anak macam. Diatu lah diatu kena ulih agi. Ti main skate ke ba tangan nya aja ulih. Haha. Okey. Um. Siti da agi. Berband. Masalah ba band mayuh. Okay. Iya iya sama macam uhh non pergi solo. Ba solo bisi masalah. Non siku bejalai udah bisi masalah. Anang agi enti non mayuh. Mayuh agi orang enggau mayuh agi masalah. Siku tu datai kain, siku tu datai kain, siku tu tu masalah uhh peribadi, siku tu tadi nadai duit, siku tu tadi uhh iya bisi bisi kereja enda ulih nurun. Peda non berapa mayuh masalah dibai kita dalam siti bas kita tengah bejalai tu mayuh masalah mesti ka diatur ke dulu mesti ka di settle ke dulu. Enti kita bejalai kediri nyamai masalah kita empu aja atur. Nadai bisi duit, nadai bisi transport, nadai enda ngawa. Adalah laban nya siko aja. Enti nya tubuh mayuh, ko orang fikir lah. Nya meh kebuah tadi beraban tu tadi. Walaupun iya adalah terus terang terus madah the best uhh experience yang kita ulih bulih dalam uhh music industry tapi cabaran nya hebat. Enda senang untuk bisi bisi band and then ka mengekalkan band. Ya. Untuk bisi band baka Zaman now lah yang Andrews meda. Oh siku tu ka ngaga band. Laban meda wah best lah memang best. Lalu ka ngaga band manah bisi runding ka ngaga band enggau bala kaban-kaban ne. Manah. Aaa eho eh nya iya via via heho udah karaoke deh via nama lagu baik ne tadi. Hii. Ok ninga randau Aldrich ke malam tu. Minta maaf enti bisi sekat sekat penyekat cekat. Ok line enda berapa manah ditu. Nganti nuan ngadu ke tiang tiang ke manah agi ditu. Ok um kini ke dini senentang ni tadi nya ngachau via uhh uhh nya nama nya enda ingat dah. Berband. Ok masalah berband tu tadi ok. Kitai mesti ka mesti ka uhh sacrifice mayuh pekara. Aaa hi Stephanie. Ya ya. Kitai mesti ka mayuh berkorban. Laban band tu oh ya ya sebedau kia uhh tu sebut ari tadi bekeni starting siti band ok nyetat ke band nyetat ke aram kitai ka bisi group senang. Chukup senang bagi kita ke beminat ka bisi band ah tu iya rahsia bekeni ka bisi band Aldrich nyebut diatu. Dinga manah-manah. Enti kita ka bisi band senang. Kita bisi kaban enda. Enti kita duduk semija makai bisi empat lima lima orang ka siku ulih nebah drum, siku nebah gitar bass, siku nebah gitar akustik, gitar elektrik, siku belagu. Ah band nya turun jamming. Register masuk jamming lalu tebah ke dia meh. Manah ke enda manah nya nya tepulang agi kita. So ulih kita nyadi satu band ka nyadi deh siku nemu main nama ti siku ulih connect connect manah tembu siti lagu baik kita deh. Enti tembu siti lagu baik kita reti nya kita band lah nya. Senang kan? Aa nyadi nya bisi band nya. Diatu kita ka nyadi band baka ba Chontoh ah, chontoh baka band baka Heavens, baka Sullivan, baka Swave, baka Tajur Maung, baka Masterpiece. Ka baka nya mesti kita berunding kita ka bisi MV kan. Mesti kita berunding kita ka bisi lagu diri empu kan. Kita berunding ke kita bisi Bisi lagu ba youtube bisi nama nama band pikir kita baka ni nama band kitai tu contoh ha geng rancak atau ke pelipat lapan atau ke lorong nombor tujuh macam macam peanut butter and jelly vape empire nak milih apa route 66 power bank ulih magang asal nama stidi engkah ja dia peda nama band sida ari indon pinsil. Nama agi neh Peter Pan. Peda lah Peter Pan. Enggi kitai tu Upin Ipin. Ha ka kitai ngaga band nama kitai ku nya. Steady nya. Sigi viral. So nama band mesti ka rugged. Mesti ka tampak special. Udah nya kita mesti ka bisi logo. Oh ngelukis lah kita macam bisi stiker lah tadi lambang kita empu deh. Baka ne meda uhh club main bul bisi lambang sida empu. Okay. Udah nya style kita. Kita tu mesti ka bisi gitar diri empu, mesti ka bisi effect diri empu, perengka diri empu. Manah enti bisi perengka diri empu. Complete agi lah iya. Nyema enti kita nadai bisi perengka diri empu. Ulih ke enda kita nyadi band? Ulih. Nama hal? Ya nama ka Aldrich tadi deh. Band tu tadi adalah sekumpulan orang yang sepala dan persefahaman ngereja ke utai ke diminat iya nya muzik. Ulih ga nyebut baka band ti bukai. Adakah marching band? Kala ninga marching band? Pancaragam. Nya band nya siti band nya. Orang bejalai besama nuju siti hala nebah utai semua dalam siti tiun nadai bisi lari. Semua engka bisi flat siku dua tapi nang awak utai nya tetap bejalai. Nadai siku nya main Twinkle Little Star siku nya Holy Night dah nya tang tang tiba datai ba siku lagi lagu Merdeka. Enda patut baka nya. So iya mesti ka sehala, satu tuju, satu matlamat, semua sehati. Siku mai lagu dangdut, siku mai lagu rock, siku R&B, siku poco-poco. Ujung-ujung nyadi nama? Remix. Nya ok band. Nyamai kita nyadi DJ. Alright. Nya lah bisi alat DJ turntable nya. Nya siko aja. Enti ka dua tiga iko, nya niku kita lah bisi duit meli laban nya mahal deh. Okay. So um faham cukup setakat tu naka nya understanding pasal band? Ah okay. Best kan? Alright. Seterusnya. Apabila udah bisi band, kebanyakan band-band baru tu enda lama dah nya alu lesap. Why? Ada siapa yang boleh jawab? Hmm, memandangkan nadai mayuh orang ba ditu, nadai orang akan nyaut. So, Aldrich nyaut diri empu lah. Aku nanya soalan, aku ga nyaut. Ya, macam itu dia. Laban line kita tu slow. Hmm, terima kasih Unifi kerana anda menjalankan tugas anda dengan baik. Saya suka negara ini. Okay. So, um, mengekalkan band daripada skala 10 bintang ah, Susah tu. Enti iya susah paling susah tinggi gi bintang iya. Okay. Sepuluh bintang. Aldrich meri seratus bintang. Lebih ari susah. Tapi enda mustahil. Bunyi iya macam mustahil. Tang enda mustahil. Susah sigi susah nadai utai senang. Enti utai nya kelalu senang, terus terang Aldrich madah. Enti kita tenyamai amat kita nengah jalai tu macam macam nadai bisi penanggul, nadai bisi oh manah jalai tu. Oh engka siku dua kita bisi ngena pengaruh kini ngambi ke jalai kita mujur. Hah. Terus terang madah salah jalai kita nya. Enti jalai nya kelalu senang. Laban enti jalai nya kelalu senang. Enda nemu lah penemu kita engka lain ari ngi Aldrich. Enti jalai nya kelalu senang, nadai susah, nadai cabaran lalu. Endang nadai, nadai penanggul te kenya aja. Nama mai Aldrich ngumbai jalai nya salah. Laban enda seimbang enggau kehidupan ba dunya. Nadai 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 bisi susah. Nyamai aja. Masalah nya. Satu masalah. Nya ukai berkat. Berkat lain. Nuan ka nerima berkat, nuan mesti ngelala ni bagi ni bagi ke pedis, ni bagi ke enda. And then mesti ke nyepi bela dua-dua. Enti kita tenyamai aja reti nya bisi salah dia. Salah iya adalah ke adakah kesalahan nya tadi kita iya salah meh. Bisi salah iya dia. Contoh iya macam tu. Tenyamai ja kita bulih. Masuk tu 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 menang. Tu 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 nyamai. Lalu masuk ngagai radio oh kelala orang mayuh. Tu betul kin lalu bulih award, award, award. Nadai bisi susah pejalai kita nyamai aja semua. Gitar elektrik semua bisi. Putus tali bisi gitar baru sedangkan bedau meli gitar lalu bisi beri orang gitar. Okey salah nya. Laban kemungkinan besar kita tu tadi mempergunakan orang. Selalu nya bila kitai nyamai ngulihka sesuatu kitai ngena orang, kitai ngena mempergunakan orang lain, mempergunakan uhh nama orang lain baka kita ka angkat, kita ngena orang ke bisi nama agi, featuring enggau orang nya tauka nyangkut diri ba. Tenyamai kita lalu top. Orang bukai susah-susah kita kia laban nya nyamai ku kita. Iya salah tadi. Laban kita langsung nadai nemu bekeni asai niki tangga step by step. Kita alu terus ngena lift. Ada alu terus ngena lift. Lift. Ka niki ngagai tingkat sepuluh. Ting tekan niki. Nya adalah dunia zaman now. Nadai bisi peta. Orang zaman kelia ka ngagai siti menua mesti ka bejalai kaki. Mesti ka bisi peta. Ti nadai peta sesat. Orang zaman now nadai. Buka GPS terus. Hebat tak? Nyamai kan? Kan? Nungka apa-apa Google bisi. Suba enti nadai nemu mesti dini ka nanya deh. Enti orang sepiak nadai nemu, kaban sepiak nadai nemu, uncle sepiak nyin enda nemu, makcik nya enda nemu. Sapa ka tanya kita deh? So kini kita deh. Enti kita tapi kita ka nemu uji lah. Baka nya meh zaman orang suba. Ka nemu sesuatu cuba lihat experience diri empu. Enti orang sepiak-sepiak nadai nemu, nadai endur, nadai orang nemu ka nyaut nuan. Nuan empu lah ngiga. Zaman now, nuan nadai nemu siti-siti utai, tanya nuan apai nadai enda sempat nuan ka nanya orang bukai. Google dulu tanya kita. Contoh baka tu, baka ni ka nguntik indu. 101 rule. Okay. Google search. Mua alu terror. Relax aja nguntik indu. Au, nuan nibuh ka belajar baka ni ka ka mengorat macam pick up line ke uhh macam ti bedepan enggau indu nu keni ka nguntik indu nu ka memahami indu. Nadai ngena style nya bala laki diatu. Masuk Facebook hi hi hi. Peda tu oh tu like like love ditu hi oh minta nombor telefon PM macam macam lah baka nya aja. Uhh seksi seksi mimit uhh beri beri jaku ayat ayat ke tu. Uji bedepan. Kada te nemu bejaku kita. You see, nama nyu menyimpang kia tadi. Iya beguna laban utai tu adalah basic dalam semua utai. Enti kita nadai belajar kita enda akan nemu. Laban kita enda nemu bekeni susah. Contoh jaku tu tadi kita nanya Google, buai Google nya ke tisi, nadai internet, katakan internet te rosak satu hari tauka Google tang padam, bankrupt. Kita ka nanya sapa? Siapa ke tanya kita? Hmm? Tanya angin? Tanya pokok? Ha. Tanya lah diri sendiri. Kenya ya. Okay. So, Apabila kita nyu udah lansong nadai bisi yang pun basic nya kita nadai ulih ka bejalai kini kini laban basic iya udah lenyau kita lansong nadai kala belajar so dia lah kita sesat and then nya lah kesalahan iya tadi laban kita nadai kala nyepi kita cuma nyepi penyenang penyamai aja so what happen in the end rosak band nya enda nyadi utai gaga kita tadi enda nyadi iya hancur ok iya hancur. Sangka kita betul pejalai kita laban kita nitih enggi orang deh bekeni orang tau mansang tau maju sampai sampai datai ke adan datai ke puncak din laban sida oh ti uji kita nitih sida nya laban sida nya berjaya titih kitai oh gari sida titih kitai rock lah tadi ok cermin mata ngaga video klip mesti ke ngena cermin mata chelum nama mali ngena cermin mata ke nadai bisi lens em. Bebaju mesti ka chelum, mesti ka ngena tu gelang kasut boot. Baka ka nurun kini enda bikers tapi ukai bikers. Ha. Laban nya rock. Salah. Kita rindu fashion nya? Yes. Tanya baru diri empu. Why ya dipeda Aldrich ulih di ulih dikelai ka Aldrich nya enti orang tu tadi adalah nitih laban sida just mata-mata nitih rather than discover diri empu. Orang zaman now perlu discover utai tu. Nemu nama ti discover? Menerokai enggau menemukan sesuatu nya tanpa just nitih mata-mata titih. Laban sida nya tadi berjaya titih bekenya chara sida berjaya. Gari sida, lagu sida. No. Nama utai gaga sida. Nya titih. Nama utai ke dipantai ke sida. Anang ari pada aspek luaran tetapi utai ti keni ke meda neh um kitai merindang ukai kena kitai empu. Kitai tu tadi besai peranan iya enti kitai ba depan neh berband. Kitai nunjuk contoh nyadi nyadi keni madah nya nyadi orang depan meri info laban nuan akan bisi mayuh pengikut. So nya lah adalah sangat sangat penting nama ti ke dipantai ke kita. Anak nadai ulih ka mantai ke unsur negatif. Uhh chunto macam mabuk-mabuk uhh jaku kelalu kamah nadai bisi budi bahasa nadai nemu ka hormat orang kelalu balat rigang kelalu balat keni madah neh ngering kediri meh. Ma ga kitai Iban sigi baka nya. Udu ka mantai ke pengering diri empu. Pemisi diri empu. Nama mali kita nunjuk utai ke manah agi baka nulung orang, ngajar orang, ngangkatka orang, ngangkatka bansa diri. Kan lagi manah baka nya. Kan. Tapi nya meh tadi pulai ngagai runding bansa kitai tu eh kapa nulung nusah-nusah kediri. Ukai sida ka ingat kitai pun ukai sida nulung kitai maya kitai tusah kapa kitai nulung orang. Nya meh nulung diri empu. Ha nya lah runding ti pemadu nadai use ba Aldrich terus terang madah. Enti nuan orang ke berunding baka nya tolonglah tolonglah pintu keluar ada di sebelah kanan sila keluar. Okay. Kasar jaku nya. Enda, nya ukai kasar. Nya adalah utai amat. Enti nuan nadai ulih ka nulung orang bukai. Hanya ketegal laban nuan berunding orang enda ka nulung nuan. Enti nuan berunding baka nya. Huh. Oh, giga lah kita diri empu. Wai Aldrich madah nya adalah salah. Aldrich ngai madah mata-mata jawapan iya kita empu ngiga. Ok. Dah cukup setakat nya asai Aldrich dah sejam untuk streaming tu lagipun hakikat nya laban Aldrich ngaga streaming tu kena Aldrich meda line iya manah tauka enda. So enti sekat-sekat Aldrich just bejaku go ahead aja sepanjai satu jam laban Aldrich perlukan satu jam untuk Aldrich meda sama ada streaming tu tadi bisi masalah ke apa ka so Aldrich ngai masang music aja nyamai Aldrich kali tu bejaku aja enti orang ke ninga untung orang kena ninga untung. Sida ke ninga sida bisi bulih penemu. Sida ke enda sida ke enda ninga aaa sida untung lah laban nadai kena shoot. Alright. Okay. So last kena Aldrich nutup ke rancangan tu sebedau Aldrich main ke music. Um nasihat untuk yang ka berbe berband. Nasihat ah. Enti kita selfish, enti kita pentingka diri sendiri, enti kita mina mikir ke penusah kita empu aja, siku kita empu, diri empu aja, ukai mikir ke penusah orang sepiak sepiak ke enggau nuan. Ingat kita band tu baka family ya. Kita ukai dikira kaban agi, band, satu team, satu pasukan. Main bol. Nuan cuma berunding ka nuan ja dipeda hebat. Striker. Siapa ke contoh main bol semua ke nyadi striker. Laban musim nya musim Cristiano Ronaldo hot tauka tauka Neymar tauka siapa enda milih. Oh lecek magang ka dipeda baka nya. Oh mesti ka ngena baju nombor tujuh mesti ngena baju nombor sepuluh. Ka dipeda lalu dipuji aja. Terus terang manah nuan pergi solo aja. Anang berband. Berband tu ukai baka nya. Nuan ka nyadi striker, enti nuan meda kaban nuan ulih agi, beri iya. Ukai pasal minat nuan agi, tu pasal minat satu team. Tujuan satu team. Nuan mesti ka ukai nuan aja, semua kita ke satu band mesti ka memahami satu sama lain. Enti kita fail dalam band, maksudnya kita ulih fail dalam persahabatan ku madah. Mayuh utai ulih fail. Fail in many things. Nadai ulih begulai. And and one more thing, dalam siti band mesti ka bisi leader. Band yang madah oh kami ditu nadai leader. Kami nadai bisi orang orang ketuai, kami nadai bisi orang ngulu. Semua ditu leader magang. Terus terang ku madah hancur band nya. Mayuh orang enggai ngambi uhh keni madah enggai ngambi pangkat leader laban irau ati bala kaban bukai lagi lalu bejaku jai ngagai iya laban oh ngasai ke diri empu ketua. Mesti ka iya boss lah tadi. Ketua ukai boss. Beza leader enggau boss jauh. Leader nadai mayar gaji, ngagai pekeja laban iya ngulu. Bos, bos meri duit mayar gaji ngagai orang ke gawa enggau iya. Nya bos, leader lain. Ada faham? Ada faham ah? Leader lain, bos lain. So enti nuan sebagai leader, nama patut digaga nuan? Nuan ngulu. Kala meda bos ngulu? Nadai, bos mengarah. Leader ngulu. So, leader meri duit ngagai enda. Kitai nadai bisi nyebut konteks duit enti kitai nyebut pasal leadership. Nama ti sebut kita deh. Keni kita ka ngiga makai deh. Ko fikirlah sendiri. Benda ni simple. Leader lain, boss lain. Faham konsep ini, korang boleh jalan sebagai satu band. Mesti ada leader dalam band. Nadai bisi leader dalam band, mampus. Enti leader semua leader dalam band nya, mampus. Iya cuma bisi siku leader aja. Orang ke ngulu nya meh. And we never backstab leader. Why? You backstab a leader, karma's gonna really bad. That's a statement. Okay. So, terima kasih laban kita udah enggau Aldrich sepanjai sejam bagi kita ke bisi ninga. Aldrich nadai bisi minta ampun enti nyema kita bisi tekena punch line yang powerful nadai bisi salah Aldrich dalam nyebut utai ti amat ngambi ke kita sedar sebedau telambat. Ok. So nya aja untuk streaming kali tu. Udah tu lagi Aldrich deka live Facebook ngicha ke lebih lanchar agi agi ari ke ba YouTube tu. Ok so see ya when I see ya. Chau demau.